আসলে ভালো লাগবো? এই মেয়েটা খুশি গো। আমি সুইসাইড করবো। তাইলে আমি আরে, টক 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 কেরে করে আপনি? আপনি কি প্রবলেম আছে? কি? Belai khe hambai chini press media friends rokno. Chwng tini o jaga East Mahila Thana o chwng phai sok paikha. Miya horni thik 3ta digi hai jaga o horo kaisa incident wngkha Horijon Colony o. A jaga o prai chini students rok je pori tongnai swrwngnai jwk rok 15 jon hai kaisa Horijon Colony o room rent tongmani swrwngnai jwk rok. Kintu chwng saimankha aroni je room owner Sanjeev Ghosh, right? Sanjeev Ghosh mungwinai je room owner always no students rokno je sexual harassment khlaimani chwng khnakha. Tai tini morning ni je 3 AM o hwnkhe haino hai bo agini je tomung no tomung kwbangma borokno khaima haino khoroksa bukhukjwkno haino hai tini khlaijak kha. A bukhukjwk ang bai kunu karone bo Facebook ni bisingtwi online tongmani jehetu ang bo ano connect khai horkha, logi logi no kirijagwi sir chwngno help khaigwi hinwi. Chwng bini a incidents no khwnama pore detail chwng bono swngmani pore immediately chwng chini youths rokni team tai TWF ni president, TWF ni general secretary, including chini TISF ni town committee ni conveners, Jirania ni conveners, obo hai kheno chini joint conveners rok, tai chini town committee ni youth ni active leaders rokno twine chwng immediately je incident wngmani spot o thangkha, thangwi naima pore aspas je pasapasi borok rokno swngmani pore bini je tomung obo haino agini simino hamya, always no je bini oro bara tongnai rokno sexual harassment khlaina naimani abo tabuk puila ya, aboni se swkangbo wngkha. Hwnkhe boni pore chwng joto details rok nawi tabuk East Mahila je chini PS o phaiwi chwng FIR registered khlainani bagwi chwng oro complaint khlaikha. Tai je bini o tomung wngmano kwrak capital punishment rwnani bagwi chwng je law and orders ni bisingtwi chwng thanani bagwi kok saka hai se. Chwng obo bo khwnakha je miya hai horo jephru incident wng paima pore police no inform khaijakmani pore je pojonto police aro thangwi sogwi esa pojonto bono borokno bwtharnani, borokno humki domki bo rwjak kha, borokno pai painai hini pojonto domki rok rwui kwbangma hamya words bai, slang word bai kutukmani rok aborok bo chwng khwnakha hai se. Obo hai kwbangma jaga wngwi tongo, kintu je obo hai wng tongmano twi chwng YTF, TWF tai TISF rok strong borokno punishment rwnani bagwi chwng kunu dino phano map khlai manya. Tai police prosason je borokni raida twi nana tongmani borok bai chwng coordinate khlaiwi, cooperate khlaiwi bwskangni salo dakti phapat kai bono to tabuk chopjakha, Kintu omswk bai chwng naiglak, taibo kwrak punishment rwnani bagwi chwng naimwthang bahini rokno bo chwng koi kha hai se. Borok to sal kolok romwi bwrwi rokni saka o molest khlaiwi phaio, harassment khlaiwi phaio, hwnkhe nirokni bo Chwng je je section tongmani BNS ni hoite chwng abo jotono mention khaikha, sexual harassment je threat rok rwmani, borok molestations rok khlaimani abo jotono aborokno chwng mentions khlaikha. Now je naimwthang bahini rokbo chwngno kok rwkha je chwng point rwmano twi borok abono naiwi tamo BNS bo section khlainai aboni hisabeno bwskangni salo borokno capital punishment rwnai hai se. And not only that, bini own bwsala bo abono twi belai khe dukhito wngwi nai, bo chwngno apologize bo sankha, khoma bo sankha, tai bini babuni je tomung hamyano twi bwsarok bo agini simino saimanmani ba borok bo chwngno khoma sankha hai se. Obo hai tomung tongmani tini simi ya puila Agartala hai city o kwbangma chini swrwngnaijwk rok daily no obo hai face wngwi tongo, challenges wngwi tongo, kintu baksa ba sahos tongwi samani bai chwng tini hai incidents no borokno chwng chubachu rwnani bagwi phaimankha. Kintu kwbangma jagao obo hai wngwi tongo hai se. Chwng kha ma sinai jorao chwng joto chini bukhukjwk rokno tini hai jorao ang obono koinani muchungo swrwngnaijwk rokno chini mwnaisong rokno norok nongni ganani je nangkukmani PS rokni contact number tongnani nango. Tai pasapasi je jagao norok room rent rok tongnani hinkhai swkang baireno details nawi room owners ni characters bomtwi agio kunu abo hai incidents a room rogo wda wngkha, abo hai rokno jachai khai full details kariwi no tongnani nango hai se. Tangwi hinkhai bongni parents rok hachal hachal rokni oro phai pori tongnai rok tongo, kintu obo hai incidents wngkha hinkhai baksa to saimanya, kwbangma jaga abo hai thwi tongmani bo chwng nugo hai se. Acha, je incident wngmani jaga thai khe bo jaga? Abo wngkha Horijan Colony, Horijan Colony ni je Shoni Mondir, aboni just gana o je first goli tongmani, a first goli ni building ono abo incident wngkha. Nok barani malik ni mung khe tamo? Sanjeev Ghosh. Acha, bini umor rok khe bwswk rok no? Bini umor wngkhana 56, 57 hai rok. Chini phung asri chiri, chwng tabuk tongo Women PS ni bwskango. Belai khe bwkha khammani kok. Chwng Tripura hasteni, Tripura rajyoni rajdhani hinkhe Agartala. O Agartala city o tini chwng asri siri achuk bachawi, mwkhang khorang suyawi Women PS o phainani nango. Ani logi o tongo TWF ni Vice President, chini bukhuk Gita, YTF ni GS, nakardi, TWF ni GS chini bukhuk Gita, YTF ni GS chini James, tai chini Town Committee ni Secretary chini Naisa, tai jotto TISF ni team, jotono no hambai. Miya horni 3ta ni jorao kaisa incident wngwi thangkha Horijan Colony. Abo belai khe uanamasingcha, karon Tripura rajyoni rajdhani o school kaham, college kaham, university kaham sep sap manmani bagwi chini kami amchaini bwrwi bwsarok porinani bagwi ma phaio. Phiyaba chwng nukjakha, kaisa sorkar tongwi tongo, oro tabuk kuno podokhep najakya. Oro chini bororok jara kungthai bara hinjaknairok nok bara tongwi porinani phan se kirima singcha wngwi thangkha. Aboni bagwi belai khe siyan kwrwng chini o bukhuk song. Borok sakno protection rinani bagwi belai kwrwng wngmani bagwino borok tini atkaisa chini YTF ni GS no bo sahorkha, tai chini TISF ni takhuk chwngno sahorkha, Women PS o borok contact khlaiwi borok sahorma bagwi borok tini rokha wngkha. Bongni lachima singcha wngnani thangwi tongmani, phiyaba aboni hoite rokha wngkha. Aboni bagwi ang joto Tripura hasteni rwng swrwng tongnairok wngthun, bumarok wngthun, chwng belai khe sotorko tongnani dorkar, tai chini bwsanobo je jagao chwng bara toninani thangkha hwnkhe abo belai kheno swngwi o malik kaham de, hamya de, tai bises khai chwng buma bupha rok logio tongma khe to belai kheno kaham, buma ya khe bupha. Karon mol hamyani jorao belai khe lachima singcha samung wngwi tongo. O je nok malik aswk 57 years wngwi tongwi chini borok nugwi da khaikha. Ang khe uansukmani chini bwrwi bwsa nugwino abo, obo hai rok chesta khaikha na je mada manno borokno hamya komung khaida mano oborok chesta khaikha na. Aboni bagwi chwng husma tongnai. Tai o nokphangno chwng kothorni se kothor sasti rinani bagwino chwng tini oro Women PS o sokpai. Chwng joto din porjonto bono to thikno arrest khaikha. Phiya ba bono yokya twi khlai bono kothor sasti ma rinai je bwrwi bwsarokno obo hai bo khlaimani. Aboni bagwi chwng chini TWF, YTF, TISF chwng yakar ya. Joto din porjonto bo kothor sasti maya sak porjonto chwng abono yakar glak, chwng siring siring tong glak. Aswkno sana muchungo jotto chwng bai baksa khe, yapri baksa khe ago phainani bagwi obo hai rok gotona wng tongma jagao chwng siring siring tong yaui. Tai kwbangma chini student rok jara lasi kiriui siring siring tongnai rokno bo ang koboknai. Norok bo chwngno sahor di, chini YTF tongo, TISF tongo, wngya khe ba chini PS o sahorwi nokni oborokno sothik bichar khaijaknani bagwi norok ta kiri di. Chwng tongo Agartala sohoro, oro chwng nokni bwskango bachano. Hambai. Abono chwng tini media ni bisingtwi saklaina naio. O nok bara no chwng totally chini borok tasa ta tong sidi hinwi sao. Horijon Colony, Sanjeev Ghosh, Shoni Mondir gana, aro kwbangma nok bara ri. Kwlai kwlai 2000, 2000 khe kwbangma nok bara ri. Norok o jagao kuno Tiprasa, Tiprajwk rok tasi ta tong sidi ek kothai. Ang abo se sana nango. Karon bini akol hamya bo obo haino wngnai. Karon tini dol kaisa khaijakha. Next time o tei kubuni borok khaijak wngnai. Karon borok tei siya phai nok bara kwlai hinwi phainai bile. Aboni bagwi jachai nai asa langka nok bara ta tong. Horijon Colony o langka ta tong sidi ek kothai o Sanjeev Ghosh ni nok. Aswk no sana. ধমকি দিতেছে যে আধা ঘন্টার ভিতরে তুমি শেষ, এরকম করে তাড়াতাড়ি বাড়ি থেকে বাইরে যা, নাইলে তুই আধা ঘন্টার ভিতরে শেষ। আর বাড়ির লোক যতটি আছে ভাড়াটিয়া সব দিকে কইতাছে যে মানে তোমরা এই বাড়ি থেকে কোনোখানে বাইরে হইতে পারতা না, নাইলে আমি আইলে তোরা সবাই দেখালাম, এরকম করে ধমকি দিতেছে আর বারবার কল করতেছে। কয়টার দিকে ধমকি দিছিল? অ্যারাউন্ড 4 AM, 4টার থেকে কন্টিনিউ কল করতেছে। কয়টার দিকে এই ঘটনা হয়েছিল? অ্যারাউন্ড, ঘটনাটা তো হয়েছিল অ্যাটলিস্ট 3টা এরকম বাজবে। পুলিশ টুলিশ এসেছিল, এরপরে অ্যারেস্ট করে নিয়ে গেছে। আপনি কি এই ঘরে থাকেন? ও, আমি আপনি কি করেন? আমি একজন নার্স। নাম কি আপনার? আমার নাম জিপস চাকমা।